warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Iyo, selamat pagi. Apa kabar, Utu? Selamat pagi juga. Selamat pagi. Sehat, sehat. So dari tadi tu pagi, Utu. So pe bangun jo so dapa rasa tu pagi. So dapa lia tu pagi. Dapa lia pagi, so dapa lia matahari so mo bersinar, bersinar, walaupun burung berkicau lah senang. Kalau burung berkicau itu senang. Kalau lengkali burung menangis bagaimana, dah? Kalau tante-tante berkicau, berarti bafeto itu. Yang penting pagi-pagi torang so bangun. Bangun dengan tubuh yang sehat. Hari yang baru, nafas kehidupan yang torang Tuhan so kase pa torang. Betul. Bersyukur torang bisa menikmati ni hari. Iya, toh? Bersyukur so menikmati hari yang baru, toh? Torang so lia tu keadaan kehidupan, nafas kehidupan yang gratis. Betul. Hele oksigen bayar, no. Iyo, apal mahal lagi. Cuma bayar tu nafas kehidupan, nafas. Baku reken jo tu satu hari pe oksigen. Mulai dari ngana lahir. Nah. Iyo. Kong ngana baku reken le. Apa? Dorang kasiang kwa, keluarga kong da datang baundang sandiri. Iyo, serta saki. Kong lama-lama mo pi besuk, marah. Marah. Iyo, aduh, pe lama le, kolom dua mo datang. Pe lama ini kolom datang berdoa. Mar serta bae, malas beribadah. Baku reken. Ya, paling terus cuma cerita ibadah, le. Betul, le. Untuk bagaimana di perjalanan ini? Perjalanan. Apakah terasa sangat menyedihkan? Oh, bagus. Dari Tomohon sampe Manado, dari Tondano katu kang, dari Tondano sampe Tomohon lancar, aman. Dari Tomohon turung-turung Manado, lancar, Tin, sudah. Depe, padahal itu ada pengumuman dari pemerintah Kota Tomohon, besok dorang mo apa, dorang mo bikin bersih tu pinggir-pinggir jalang. So itu ada rekayasa arus lalu lintas. Arus lalu lintas kata besok. Mar untuk lia, aduh, kiri kanan jalang so mo maras. Bagitu kwa, langsung bagerak. Jangan cuma nanti-nanti, toh? Iyo. Menanti yang tak pasti. Iyo, aduh. Mar ini memang so pasti. So pasti, besok baru dong mo rekayasa, ni hari so mulai. Aduh, so mulai, Tin, so bersih. Cuma untuk mo kase ingat, tu bekas-bekas longsor, Iya. Angka akang ke sana supaya nyanda tu tanah-tanah, iyo, kan, nyanda ke, lengkali tu bekas longsor, stenga jalang dia so pake. Dia so pake. Ada tu pohong-pohong lagi to. Iya. Apalagi tu oto putih, dong so angka kalamari. Oh, sudah dang. Iyo, daripada kasiang dorang ja bilang-bilang di Baober. Iya. Nah, napa katu angka jo akang dang yang punya itu. Cuma depe pohong komang kwa dorang belum angka. Oh, belum dang. Sapa tahu katu besok kang, Tin. Iyo, musti kase, besok dong musti bersih pokoknya. Iyo, lantaran sekarang kan banyak pemerintah-pemerintah ja badengar-dengar Baober. Musti katu ja kase de inga ka sana to, jangan dorang talewat, iyo to. Nah. Kalau katu dorang nda ada parki lewat, dorang nda ada parki lia, tu pemerintah katu so dengar jo di Baober, ah. Iya. Dengar jo di Baober. Pasti di Baober ada ini. Iyo. Ada pengumuman. Pengumuman. Pengumuman penting, dengar, hai, dengar. Cinderella. Kabar yang gembira bagi warga semua. Iya, yang punya ke sepatu kaca, cepat datang ambe. Lagu Cinderella itu, tu tahu. Mar di luar kata bagus, Edu, bagus ini pemerintah Kota Tomohon da bikin supaya tu apa, jalang-jalang lei so lebe bagus. Jadi itu ngana pe pengalaman di perjalanan dang. So bagus no, Tin. Bagaimana dang ngoni pe perjalanan dang? Iya, iya. Apakah aman-aman saja? Aman-aman? Apakah di rumah sekarang ada senyum-senyum? Senyum. Apakah di rumah ada suasana hati yang sukacita, damai? Iya, hati yang gembira. Hati yang gembira adalah obat. Iya. Semangat yang patah mengeringkan tulang. No, kalau so mengeringkan tulang, tulang kering, kalo kena deng sepatu. Langsung patah. Pagi-pagi so mo masa, ada yang so masa, ada yang so tidor, masih tidor kasiang, karena so basahur kasiang. Betul. Karena torang pe umat muslim so di hari ke berapa ini? 13. Iya, ke-13 sekarang. Ya, menjalankan ibadah puasa. Semoga tetap kuat. Kuat. Sampe di akhir nanti, di hari kemenangan, hari kemenangan. Idul Fitri. Dan umat torang pe umat Kristiani juga ada yang menjalankan Prapaskah to, ini Prapaskah. Jadi dorang apa, memperingati tu apa, penderitaan Tuhan Yesus. Iya, jadi saling menghargai. Saling menghargai. Toleransi, saling menghormati torang. Deng Tin, ada juga pe hari jadi, orang hari jadi kan biasa, aduh, pake apa, keyboard sampe tengah malam buta, amper siang. Mar skarang so dorang bilang, coba torang baku izin, baku saling menghargai. Boleh jo ngoni mo beking acara, mar jangan talalu ribut. Karena tersinggung kita, kita bikin acara ini. Berarti ini boleh dang. Iya, ada yang lingkungan-lingkungan dia bilang begitu, Tin. Iya, maksudnya boleh sto, mar jang talalu, jangan talalu lat. Jang talalu lat. Jam 9 so cukup jo, atau jam 10 lah. Lewat-lewat sadiki nyapa. Oh, boleh dang. Iya. Lantaran tu surat izin sudah berlaku sampe jam 11. Oh, iya. Menurut untuk Yang penting kwa jaga tu keamanan. Keamanan. Kenyamanan. Kong jangan sedia minuman keras. Itu betul. Yang bikin kacau itu ada minuman keras di setiap acara. Itu tu kacau pasti. Oh, so, no, paling so ada bilang, "Pala pe got." Yang tau dia sudah langgot. Iyo, tu semua dia terus itu untuk keamanan torang musti jaga. Musti jaga. Betul itu. Kong torang pe keamanan di rumah le jaga, toh? Semua. Torang jaga semua. Keamanan, bagaimana torang mo jaga tu keamanan? Iya. Jaga no bae-bae, toh? Jaga tu keamanan rumah tangga. Rumah tangga, rumah ndak ada tangga. Deng terutama jaga itu keamanan popoji. Ya. Jangan torang nintau tu popoji so robe. Pe isi sana picis, dia terus-terus sampe di jalang. Deng jaga tu keamanan dompet. Jangan lupa bawa dompet, eh. Iya. Jadi itu. Ya, sebenarnya kwa pagi-pagi bagini, kalau coba kwa selalu kita orang Utu deng Tin deng Utu ya aja. Iya. Mari torang senyum-senyum, tertawa-tertawa, menikmati tu hidup pagi-pagi. Iya. Nah, lia Sena, pagi-pagi so tertawa-tertawa. Tertawa. Kalau torang kalau selalu tertawa pagi-pagi, pagi olahraga, tertawa itu olahraga. Torang akan awet muda. Betul. Toh? Awet muda. Biar umur so lat, muka masih fruk. Iya, betul. Kalau ngoni malas tatawa, umur te masih fruk, mar muka so lat. Iya, so itu, no. Dorang ja bilang, "Aduh, Tin, ngana pe muka do kencang-kencang." Kong Utu balas, "Ngana kira Tin pe muka angin, kong kencang." Jadi semoga hari ini torang ada suasana bahagia, toh? Bahagia itu tercipta dari torang sandiri. Betul. Torang yang menciptakan tu kebahagiaan, baik di diri sandiri maupun di dalam rumah, di rumah tangga maupun di mana pun ngana berada. Kalau ngana yang ciptakan tu kebahagiaan, bahagia samua orang di sekitar. Pasti itu. Mar kalau ngana menciptakan hal yang nyanda war, yang bikin orang sakit hati, orang putus asa, orang stres, maka ngana jadi berkat bagi orang lain, toh? Kadang-kadang tu ja bagitu, ja bale pa diri sandiri. Iya, oh, betul itu. So itu dorang bilang, "Jangan talalu kok mangente." Iya, biar jo dia pe hidup so bagitu, torang jo ator torang pe hidup. Iya, betul. Toh? Torang mo salam dulu, eh. Iyo, yang badengar di Radio Besar, yang badengar, banonton di YouTube, di RRI, dan di FB dan di TikTok. Ya. Semoga hari ini aman-aman, nyaman-nyaman. Kalaupun da sakit, cepat sembuh. Cepat baik. Jangan lupa banyak istirahat, makan yang cukup, minum obat le. Minum obat. Kalau da sakit, katong boleh menjalankan ibadah puasa, toh. Iya. Kalau torang mo salam juga yang ada di rumah, Utu. Rumah tangga. Di rumah nda ada tangga juga. Di rumah sakit. Iya. Di rumah kopi. Rumah kopi, rumah makan. Di rumah tahanan. Iya, semua-semua. Semoga selamat pagi. Sehat-sehat. Selamat pagi semua. Torang mo salam juga untuk torang pe lansia. Iyo, oma, opa. Iyo, dengan tanta-tanta deng om-om. Tanta-tanta, om-om, nyong-nyong deng nona-nona. Iyo, deng ade-ade samua. Selamat pagi. Tu hari torang tada bakantin, tu ade-ade da datang bafoto. Iya, bafoto. Fans kote ada anak kacili. Fans pa Tanta Tin. Tapi bilang, "Ta kira kita pe fans cuma orang-orang besar." Nyanda, Tin. Deng anak-anak kacili le kote. Ada le tu lantaran de pe fans skali pa torang dua di Baober. Dia ada hamil, tu radio dia se dekat kur. Dia bilang, "Tu, ngana kalau so mo jam 7, ta so mo putar RRI." Kong, ngana so bangun, lu so bangun, dia kata so abis bajalang. Abis itu tu radio dia so mo se dekat kur. Supaya kata tu anak kata cantik. Kalau torang kata banyak tatawa, cantik. Iya, no? Mar cepat sembuh juga Meci lagi masuk rumah sakit. Meci kasiang lagi ada sakit. Kang. Semoga cepat sembuh. Fans berat Baober kembali. Tiap hari musti bakomen. Musti komen katu itu. Oke, torang mo salam juga untuk torang pe pemerintah dari pusat. Dari Pak Presiden, Wakil Presiden. Torang sebagai masyarakat berdoa supaya dorang tetap sehat, kuat, diberikan hikmat kebijaksanaan. Amin. Supaya segala program itu bisa dijalankan. Ya, baru sapa lagi, Utu? Torang pe menteri kabinet merah putih. Iya. Para menteri, torang pe anggota dewan, anggota dewan DPR, MPR maupun DPD. Iya. Ya, toh? Ah, nda lupa le torang pe pemerintah di daerah, dong. Iyo. Gubernur, wakil gubernur. Semoga semua tu program berjalan dengan lancar. Iya, torang pe apa lagi? Wali kota. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, turun ke di kecamatan, betul, betul. Di kelurahan sampe di lingkungan-lingkungan. Jangan lupa lagi untuk TNI Polri. Hei, siap. Ya, siap 86. 86. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nah, selamat menjalankan tugas-tugas. Ya. Ada yang baru habis piket, betul. Ada yang baru mau tugas, ada yang bertugas di perbatasan juga. Iya, betul, ada samua katu dorang. Iya. Samua ada di pos, bersiap di pos jaga masing-masing. Pos-pos jaga. Torang juga katu musti kase doakan pa dorang supaya dorang sehat-sehat. Jangan lupa untuk sekretaris. Jang so mo dapa tegor lagi. Torang pe sekretaris daerah. Sekretaris apa le? Di kabupaten kota. Samua. Ada lagi, sekretaris panitia. Kepala-kepala dinas, jangan lupa. Jangan lupa katu samua. Tokoh-tokoh agama, Utu. Tokoh masyarakat. Iya, pegawai-pegawai ASN, BUMN, buruh, pegawai swasta, pedagang, sopir, petani, nelayan, guru, dosen, baru jangan lupa torang pe disabilitas, kasiang. Iya, ini mulai lewat. Saudara-saudara yang disabilitas, apa kabar? Mana senyumnya? Iya. Iya, dong so tatawa. Paling orang bilang, "No, ini dang." Iya, ini dang, kita da tatawa, mar Tanta Tin nda dapa lia. Iyo, pokoknya torang pe samua pendengar, dokter, nurse, deng para perawat-perawat. Kong ngana masih mo ba periksa sabantar. Pigi sabantar le no di poli jantung, ada mo baku dapa dengan torang pe nurse Febe. Iyo, kong mo pigi le bagian rehab, Tin. Oh, di lantai 4 bagian jantung. Itu banyak sekali dang. Udah, memang ada ses magrit di sana. Aduh, pokoknya samua kasiang, banyak sekali kote pendengar. Dorang kote kalau so mo datang kamari, dorang so mo putar, badengar di oto. Badengar di oto. Oto kebanyakan. Dorang bilang, "Nyanda pernah dapa dengar, mar itu suara." Dorang kata so menyatu deng tu suara. Torang kira Om Utu ini badan besar sekali. Utu bilang, "Odo, berarti ngoni anggap ini Utu waktu cerita-cerita dulu rupa Goliat." Kan? Mar katu so bagitu, torang pe apa de bagian, memang katu de pe apa yang de pe pelayanan di sana bagus sekali, Tin. Torang mo salam juga yang badengar di oto. Oto, di pasar-pasar. Masih di oto dorang, Utu. Masih di oto, banyak dorang itu perjalanan. Di pasar, di kobong, di bengkel-bengkel. Di pom-pom bensin. Iya, di kapal-kapal. Di perau, di rakit, di rompon. Iya. Selamat pagi samua. Iya, samua, samua. Jang lupa. Jang lupa. Apa? Di kantin-kantin pembangunan. Kantin-kantin pembangunan. Selamat pagi. Pagi. Jadi torang juga sebelum torang mo bahas tentang torang pe topik, torang mo Iyo, da mo bilang kase inga juga. Kase inga. Buat apa? Lantaran RRI kan ada apa kerja sama deng Baznas. Jadi apa, ada RRI Berbagi Berkah Ramadan bersama dengan, bekerja sama dengan Baznas Provinsi Sulawesi Utara. Jadi umpamanya rupa torang ingin membagikan zakat, infak deng sedekah, boleh ngoni kase kemari di apa, di nomor rekening, melalui nomor rekening BSI. Ya. 7302026321. Supaya lebih jelas, Utu kase ulang. Iya. BSI 7302026321. Jadi itu untuk zakat, infak deng sedekah. Itu atas nama Siti Anisa. Boleh juga torang mo kase sembako. Sembako. Berupa sembako. Sembako. Bawa jo langsung di RRI. Iya. Boleh bawa pa Baim. Atau boleh di depe contact person 081213951579. Jadi itu. Iya. Jadi bukan cuma katu umat muslim yang mo suka. Siapa saja yang Siapa saja pendengar. Boleh bawa kemari, boleh memberikan zakat, infak deng sedekah. Saling membantu, Tin. Iya, jadi torang menunggu, mungkin mau bagi berkat, silakan. Silakan. Kong tadi tu torang dua ada bacarita tentang pemerintah Kota Tomohon dang. Iya. Jadi dorang ada berkolaborasi dengan instansi terkait. dorang akan melaksanakan pembersihan akses jalan Tomohon Manado. Iyo. Itu kwa yang ditunggu-tunggu. Tunggu-tunggu. Nah, jadi besok hari Jumat jam 9 sampai jam 1 siang. 1 siang. Jadi ini kata dong pe maksud supaya mo dilakukan rekayasa lalu lintas. Jadi sistem buka tutup. Buka tutup. Jadi mohon maaf kata. Bagi masyarakat yang lewat di situ, kalau boleh ada terganggu sadiki tu arus lalu lintas. Boleh jo iko di boleh apa? Iko Kembes. Kembes. Jadi mulai jam 9 besok jangan lupa ada rekayasa lalu lintas, arus maksudnya, lalu lintas. Buka tutup. Jadi dong buka sebelah kiri dulu. Iya. Dong buka yang naik ke Tomohon, dong tutup yang turun dari Tomohon. Begitu, kang. Itu mungkin sto. Biasa begitu. Jadi banyak tu pengeluhan-pengeluhan, oh, itu pohong-pohong kok so boleh potong lantaran so ja batatutu di jalang. Ah, mungkin besok begitu sto, kang. Nanti mo coba untuk mo cari tahu. Atau Bobi kan biasa ja lewat di sana. Iya. Bobi cari tahu jo kamari bagimana. Bobi da kase ini no pa kita. Bagimana depe rekayasa, bagimana depe cara dorang buka tutup no, buka tutup berarti buka di kiri, habis itu buka di kanan, begitu. Jadi dong kase bajalang dulu tu kiri barang berapa kendaraan, iya, baru sebelah. Tu ganti kanan. Lantaran kasiang dorang mo beking bersih. Ini. Ya, lantaran dorang itu mo beking bersih. Jadi pemerintah Tomohon, ya, memang itu torang juga berterima kasih. Iya, betul. Sapa tahu katu dengan begitu dia lancar-lancar saja, toh. Lantaran so tidak akan terjadi, apa dorang bilang, ada longsor-longsor kacili, longsor besar. Aduh, pe bilang Tomohon, Utu dapa inga Utu pe oma, Oma Caroline yang ada di Tomohon. Aduh, paling so senang skali itu. Dorang kok kalau dia pulang, dia pigi-pigi turung-turung Manado, dan Oma Caroline ko deng dorang pe keluarga, dia bilang kadang-kadang tu, aduh, napa di sini? Dorang kan tu dia sampaikan, bilang, "Oh, di sini ada longsor. Oh, di sini ada tatutup sadiki." Ah, itu saling membantu dang informasi. Mar kita mo bilang, apa tu? Kemarin dang, tanggal 12 tu, ini apa, Satgas Pangan Subdit Indagsi Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda. Ditreskrimsus Polda Sulawesi Utara. Dorang ada sidak di Pasar Bersehati Manado. Itu kasus apa itu, Tin? Itu tentang isu nasional dang. Oh, tu takaran dan stok minyak, Minyak Kita. Minyak Kita. Jadi dia ada menjelang Lebaran ini kata ini ada kekurangan. Banyak kekurangan. Jadi itu hari kok Utu dengar di berita-berita dang, bahwa itu udah tulis 1 liter, padahal nyanda sampe 1 liter. Tapi ada juga katu memang 1 liter, Tin. Cuma dorang bagus, berarti ini dari Polda Sulut ini khususnya, dia pe bagian itu dang. Ditreskrim khusus. Cepat, bergerak cepat. Iya, mar serta kata dorang da sidak dang, dong da periksa. Iya. Dong da dapa itu takaran minyak masih sesuai standar. Dan depe stok minyak masih ada tersedia. Iya. Cukup untuk memenuhi kebutuhan masyarakat di Lebaran nanti. Iya, bagus jo itu. Kadang-kadang kok ada Utu da dengar dang, ada tu dari Polda, Polda da babilang, itu kan da tulis 1 liter, berarti 1000 mililiter. Iya. Kalau dia cuma 900 sekian, oh, berarti ada penyusutan. Nyanda apa, masih dianggap, dorang bilang masih dianggap bagus dang. Tapi di saat dorang sidak itu, Utu, dorang ada menemukan lonjakan harga Minyak Kita di pasaran. Iyo. Jadi depe harga eceran tertinggi, HET, itu 15.700 per liter. Dorang da dapa so 17.000 sampe 17.500 per liter. Ada yang 18.000, Tin. Iyo. Jadi naik tinggi itu. Jadi naik tinggi sekali. Lantaran memang katu kalau di HET, dorang bilang harga eceran betul, Tin da bilang, no? Iya. 15 sekian, amper 16 dang. Mar katu kadang-kadang juga sama deng torang to bawarong. Iya, betul. Torang pi beli di pasar. Pi beli pa di Sampe di warung katu dong jual. Dorang jual bagitu. Mar ini ya harga di pasar, Utu. Oh, harga di HET di pasar, no? Iya. Kalau dia di warung di kampung, baru katu dia mo bayar katong ojek. Iya, bayar doi oto dang. Doi oto, pigi bale. Tantu dia so mo se nae sadiki, iyo to. Berapa lama dia, tu ojek bilang, "Oma nae jo." Iya. Kong oma bilang, "Hah? Kong mari jo, Ma, kita mo antar." Oma bilang, "Tan mau." Mari jo, Oma nae, no. Tu ojek so baron-baron, baron-baron, oh, dia. Tukang ojek bilang, "Oma mo pi mana?" Bilang, "Stau le. Kita ada badiri, ngana pangge." Sapa suruh, ta nyanda mo kamana-kamana. Iyo to. Ta nyanda mo pigi, ngana pangge-pangge. Iyo. Sama deng tu cerita ojek kok banyak sekali. Jauh dia bilang, "Mari jo, Ibu." Jauh dekat kok cuma 6.000. Oh, jauh dekat 6.000. Oh iya, ibu pe nae mo pi mana dang? Gorontalo. Oh, ngana terima jo ada bawa di Gorontalo 6.000 perak. Ma, torang pe topik hari ini tentang apa? Tentang apa, Tin? Apa? Diskon. Oh, diskon, harga tiket menjelang Lebaran, kang? Menjelang Lebaran. Iya, memang katu kalau apa presiden ada bilang tuh. Tiket tol, baik tiket kereta api, baik tiket pesawat, tiket kapal itu ada pengurangan. Oh, jadi tiket-tiket yang di transportasi. Transportasi Lebaran. Transportasi Lebaran. Jadi memang itu apa? Tu hari tiket tuh ada presiden da bilang ada turun sekitar 14 sampai 14 persen. 13 sampai 14. 13 sampai 14 persen. Duh, memang katu. Jadi dari Kementerian PU, apa? Dorang so berkoordinasi. Jadi pengguna jalan darat ada diskon 20 persen. Oh. Jalan darat itu. Kalau pesawat 13 sampai 14 persen. Jadi memang tol juga ada depe pengaruh. Berarti dang tiket umpamanya Manado Palu ada turung, kang? Ada turung. Manado Makassar, Ujung Pandang sana. Iya. Manado apa lagi kote, Toli-Toli. Toli-Toli. Ada Manado apa itu, Pak Alex sampai Padang Peon, Toraja. Toraja. Jadi mulai tanggal 24 Maret sampai 7 April. Itu pembelian tiket dilakukan mulai 1 Maret 2025. Jadi depe waktu cukup to bagi masyarakat untuk mungkin merencanakan mau mudik, to, baku dapa deng keluarga. Iyo. Biasanya katu dorang itu, dorang pe bilang depe rasa dang, aduh, rasa nyaman sekali kalau baku dapa deng keluarga. Jadi memang apa, dorang pergunakan kesempatan. Jadi tadi le Utu dengar di berita di RRI, torang pe gubernur, Pak apa, Pak Yulius, so mo buka le transportasi Manado Palopo. Oh, iyo. Iyo, aduh, memang katu torang pe, lantaran kan waktu tu hari Utu da lia berita dang, ini presiden ada pesan pa torang pe gubernur Sulawesi Utara. Pak, di Sulawesi Utara musti maju itu pariwisata. Nah, itu. Ah, aduh, Pak. Jadi musti kase maju. Siap. Jadi dengan apa, transportasi ke luar negeri, di dalam negeri juga dia so bikin bagus. Bagus itu, Pak Gubernur. Torang juga katu biar bagimana merasa senang, toh. Ini katu so apa, ini kan so hari ke-13 bulan Ramadan. Jadi katu sebagian keluarga-keluarga mungkin dorang so persiapkan untuk perjalanan mudik jelang apa, Lebaran. Ada yang pake pesawat, ada yang pake kendaraan, bus, ada yang pake kereta api kalau di luar Manado sana, di Jawa sana toh. Banyak kereta api. Begitu. Jadi kapal laut juga. Kapal laut juga. Jadi katu bersyukur toh karena pemerintah juga perhatikan masyarakat yang akan mudik dapat kurang. Nah, itu. Iya, jadi itu katu apa? Kadang-kadang juga kan, oh, persiapan-persiapan semua matang. Jadi kalau ada yang mau pake oto sandiri, persiapkan bae-bae. Persiapkan. Supaya torang tidak dapat kendala di perjalanan. Betul. Persiapkan tu bae kan. Betul. Sekarang begini, kalau dang kita pake kendaraan sendiri ada diskon ndak di bensin? Bensin. Kang. So itu le. Aduh. Kan banyak yang mudik pake kendaraan, ada yang kendaraan sendiri. Itu kan. Aduh, pe bilang bensin, Utu mo bilang. Apa? Mo bilang pa Pertamina. Ada tu heran le ko ini SPBU, SPBU. Kiapa dang? Utu ada apa isi harga demikian dang. Dari depe ukuran. Nyanda sama no depe liter. Oh, iya. So itu Utu mo bilang pa Pertamina, jangan cuma di pasar ngoni ja sidak. Sidak le di Pertamina. Iya, depe SPBU, depe takaran liter. Iya, ada di mana tu, ada tutup dang tu SPBU karena depe ukuran, depe ukuran nyanda sesuai. Jadi kalau dorang kan so sidak itu minyak kita. Ah, ini sekarang ngoni sidak di SPBU. SPBU. Lia depe ukuran itu bagaimana? Masa Utu di harga yang sama, di ukuran yang sama, beda, Tin. Utu bilang bukan main, jauh sekali. Mar kita juga begitu, torang ja isi bensin, jaga lia. Di pompa bensin ini jo. Iya, iya. Kalau di situ, depe itu depe ukurannya nda betul. Begitu. Betul toh, ya kadang-kadang, oh, di SPBU ini beda deng SPBU ini. Kalau kita kok ja ba isi bensin, kita dang. Kalau ta isi 200, ta isi 205. Ya, selebe 5.000. Oh, selebe begitu. Oh, supaya begitu. Begitu dang depe teknik. Kita ja isi begitu. Jadi Utu bilang, ih, tu berapa hari lalu da isi 200 kong memang mo tes dang. Ih, kiapa dia beda? Oh, ternyata katu. Berarti yang mesti pindah pompa bensin. Iya. Jangan di situ lagi, begitu, no? Mungkin katu waktu Mungkin mungkin SPBU harus seperti ini. SPBU di Kolang-Kaling itu waktu itu musim panas. Jadi dia pe menyusut dia pe ukuran. Di SPBU apa itu, pisang goreng, musim ujang. Jadi dia mengembang dia pe ukuran. Nah, itu sto dia pe beda. Mudah-mudahan Mar, himbauan untuk Pertamina, coba kong ngoni pi sidak kemari. Pi sidak-sidak. Pi sidak kemari, kong tu dia pe ukuran-ukuran. Lantaran merugikan pa torang. Iya. Iyo to. Rugi ke masyarakat. Iyo. Ah, kembali ke topik tadi. Iya. Jadi ada empat kebijakan pemerintah, penurunan harga tiket pesawat, toh. Kemudian dia ada penurunan harga tarif tol dan transportasi selama libur Lebaran. Ah, betul. Ada pemberian THR bagi karyawan swasta, BUMN dan BUMD. Wow. Dan ASN. ASN. Deng jadi pensiun dang? Iyo. So, deng pensiun, no? Oh, samua dang. Deng ada bonus hari raya untuk pengemudi ojek online. Ojek online. Ojol dan kurir online. Wih, nah, memang tu berita itu tu dorang tunggu-tunggu, Tin. Kemudian ada THR gaji 13 diberikan kepada seluruh aparatur negara di pusat dan daerah, termasuk PNS dan pensiun. Nda ada no di sini. Nda ada. Waduh, gawat. Eh, yang pensiun semua gini, oh, ngana, Tin. Mo dapa ngana? Paling selfie semua, butong kadagu lagi ini. Aduh, kiapa kasiang ini pensiun pe lama. Paling Pak Boy masih semua bilang, "Ngana, Tin, jang macam-macam, ya. Jang bikin sport jantung." Iyo. Karena Pak Boy dan Ibu Yeni kan dua-dua dapa. Iya, dapa itu, aduh. Suami istri. Dorang ja bilang ceki dua pintu itu. Terima kasih untuk kepada pemerintah yang perhatian kepada masyarakat, toh? Jadi masyarakat bantu, no, tu program pemerintah. Jangan cuma masyarakat suka diskon-diskon, pengurangan, gratis, kong nyanda jaga bantu tu pemerintah. Iya. Deng di apa deh, di Minahasa Utara, di Kema, ada puskesmas baru. Dorang so melayani untuk anak-anak yang berhari ulang tahun. Orang-orang berhari ulang tahun, sudah cek kesehatan gratis, Tin. Itu program pemerintah. Program dari pusat kita itu kong turun ke daerah-daerah. Ke daerah-daerah. Jadi bagus katu. Jadi katu, nyanda ada pemerintah yang mo program nyanda bikin bagus tu rakyat, toh? Tinggal torang yang bagimana. Tapi jangan salah menilaiku. Iya. Kadang kok torang terlalu pinter, toh? Belum apa-apa torang so menilai ini, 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 itu. Ya sudah, torang jalani saja. Yang penting torang dukung tu program. Program pemerintah, apapun torang sebagai rakyat, torang harus dukung. Betul. Kalau nda ada dukungan dari masyarakat, bagaimana pemerintah mau berhasil? Betul. Nda. Baik dari pemerintah pusat pe program, pemerintah sampai daerah, daerah, gubernur, wakil gubernur, wali kota, di wakil wali kota, sampai bupati. Sampai katu di kecamatan deng kelurahan. Jadi kalau saling membantu dang, mendukung. Betul. Supaya katu semua tercapai toh, tu segala program-program yang sudah dorang akan laksanakan. Apalagi ini dengan harga tiket ada dapat korting, dapat diskon, dia bilang kalau di toko-toko ada diskon, iya toh. Ini dapat diskon, bukan cuma torang mo mudik, torang cuma apa sebagai umat muslim yang mo pulang kampung atau apa, oh, samua. Samua ini. Ini kan nyanda tulis cuma umat muslim, nah, nyanda, samua masyarakat. Oke. Yuk. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Dan boleh di YouTube juga, boleh di apa? Di Facebook. Facebook deng di TikTok. TikTok. Silakan ya. Silakan. Torang pe topik hari ini tentang diskon pesawat, tiket pesawat, tiket kereta api, kereta api, tol, bus, tol. Bus. Jadi bagaimana ngoni pe pendapat? Iya, atau silahkan ngoni komentar kamari. Iya, jadi apa, siapa tahu ada solusi-solusi terbaik. Oke. Oke deh. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Saatnya tim DO untuk membaca komentar, saran, masukan Anda. Yuk. Tentang diskon tiket. Tiket. Pesawat maupun tiket, pokoknya transportasi darat dan udara. Laut juga, Tin. Dan laut, kote. Darat, laut, dan udara. Iyo. Kong tu oma bilang, kepolisian nyanda. Nyanda. Oma, kiapa oma do pe apa, baomba bagini, oma nya mabo. Oma bilang, "Baca dulu. Baca dulu. Minum dulu tu obat di situ." Iya. Baca, kong dia baca. Darat, laut, udara. Kong dia bilang, "Nda ada kote kepolisian." Oh, bapak apa dang? Bapak polisi. Oh, pantas bapak mabo di mabok laut, iya toh. Oke, kita baca dulu di TikTok, ya. Mena Usira. Selamat pagi, semoga sehat selalu. Salam sehat, semangat, salam dari Semarang. Yo, terima kasih, Mena. Iya, ini dari orang Bril. Semarang. Tante Tin, Om Utu, selamat pagi dari Pak Guru Lerik Mangaronda di SMP Negeri 5 Manado. Oh, SMP 5. Salam sehat semua. SMP 5 di mana itu, Kang? Salam juga buat semua siswa nih di apa, SMP 5. Para guru-guru semua. Ya. Kapan THR? Tunggu-tunggu jo, kalau dia so babunyi, so sudah itu. Iya, so kalau so babunyi ting tong, ting tong, iyo, so dia itu. Berarti ada tamu di pintu. Iyo, Jako heboh. Lia ke sana, tu tamu. Bitung hadir. Sudah, ini ada dari di YouTube, ada dari Carlson. Alo, tu tape dia so lupa bawa. Ini ada dari Carlson. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mantap, kata dari Carlson. Iya. Ini juga dari Mamat. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menjalankan bulan, di bulan puasa bagi umat Islam yang menjalankan ibadah puasa. Semoga torang semua masuki bulan-bulan tenga kata ini. Iya. Di tanggal 13. Pertengahan. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Dari Mama. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Icat. Torang sebagai apa, anggota masyarakat, ya tentu setiap program dari pemerintah, baik pemerintah pusat ataupun pemerintah daerah, torang harus tunjang. Apalagi mengenai diskon-diskon bagini, aduh, lebe menarik perhatian. Jangan kok cuma diskon di tiket, diskon-diskon le untuk pembelian baju. Ada. Dan juga alat-alat untuk dapur. Kalau hari raya begini ada tetap. Terima kasih. Jadi, aduh, ada yang so mangiri berarti. Jangan kata cuma tiket transportasi, sampe baju dang. Semua kan ada diskon kalau hari raya begini, itu tetap ada. Ini di WA. Ya. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Selamat pagi. Dari Mas di Pineleng. Oh, Mas. Mas apa ini? Mas palsu atau Mas? Mas padi atau? Terima kasih pemerintah telah memberi diskon bagi para pemudik. Memang sangat membantu sekali. Masya Allah, iyo. Ya. Oh, bukan gitu. Masalahnya, kita pingin mudik, mar nggak ada doi. Ya. Salam sehat buat semua. Mas, sebenarnya orang kalau mau mudik, so simpan-simpan dari lama, toh? Oh, kita kalau mau hari raya ini mau mudik, ya, berarti kita harus tabung-tabung dulu, bagitu. Betul. Kalau so depe waktu memang nyanda ada, no? Ini ada dari Arman. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita Arman dari Palu. Iya. Oh, ini memang rencana mo nae pesawat. Cuma waktu sebelum tanggal 1 ada nae, tinggi tu harga tiket. Iya. Jadi terpaksa kita jo kurang mo iko darat. Iko darat nae oto kata. Oh. Beda-beda tipis depe apa. Oke, Arman. Iya, ini. Terima kasih. Selamat pagi, Baober, Utu deng Tin, salam sehat. Di luar topik. Terima kasih buat pihak terkait so kase kaluar tu oto putih. Ya, oh, mar iya. Lanjutkan ne tu mo kase kaluar tu akar pohon. Akar pohon, betul. Soalnya ada maso badan jalan tu akar. Kong tu oto sedan di Pineleng rupa ada pegangan kuat, eh. Iya. Masa ndak bisa mo tertibkan? Kalau ndak bisa mo kase kaluar, so mo pasang akang jo pembatas, supaya so boleh mo kase jadi situs bersejarah. Mengenai tu SPBU yang Om Utu rasa kurang baik, so musti spill kamari supaya banyak pengguna BBM ndak dirugikan. Betul. Dan pihak Pertamina harus rutin sidak tu SPBU-SPBU nakal. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Terima kasih. Ah, betul sekali. Ini ada Ini kan ada pembersihan jalan. Iya. Dari pemerintah Tomohon. Tomohon. Berarti kan itu jalan Manado Tomohon. Berarti tu mobil sedan yang so tua itu boleh dorang itu no, apa kata, bicarakan dengan pemilik. Untuk supaya se pindah dari situ supaya tidak mengganggu arus lalu lintas. Arus lalu lintas, betul itu. Jadi jang komang so mo beking museum katu kang. Iya. Ini di YouTube RRI dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Pagi Tante juga. Tin deng Om Utu, salam sehat ne. Salam sehat juga buat samua torang. Cuma mo bilang, kalu dang cuma mo nae ojek, apa dapa diskon? Baku sedu katu. Ya, ndak dapa. Nyanda boleh dapa. Apalagi kalau bukang ojek apa, kalau dia belum bilang ojek pangkalan. Iyo to, tetap 6.000, 6.000 pera, dekat deng jao. Apalagi pangkalan Gama. Di Tondano kok ada pangkalan Gama, Tin. Apa itu Gama? Itu depe tu kecil pe anak. Oh. Bocil pe anak. Dia kalau depe motor le bocil. Jadi dia 6.000 dia semua antri sana. Semoga itu lebih banyak kan pendapatan. Iya. Ini, shalom, selamat pagi Tante Tin deng Utu. Yuk. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Ya. Dari JD Air Madidi. Mohon maaf di luar topik, Tante Tin dan Om Utu, tolong ober akang kwa. Apa itu? Longsor di ujung desa Tanggari, sebelah kiri ke arah Tondano, kata. Oh, Tanggari. Hujan beberapa hari lalu longsor kecil. Pemerintah dan masyarakat Tanggari harus antisipasi hal itu, sebab ketinggian tanahnya cukup tinggi. Nyanda minta-minta, mar kalau hujan lagi, apalagi dengan intensitas tinggi, berpotensi membahayakan pengguna jalan. Ya. Cegah sebelum terjadi. Itu jo, kang. Makasih banyak, Tante Tin deng Utu. Sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi kata ini, di apa, di jalan, di apa, longsor di ujung desa Tanggari sebelah kiri ke arah Tondano. Jadi hati-hati kalau torang mo akan melintas daerah Tanggari, hati-hati ada longsor-longsor kecil, torang musti ekstra hati-hati dengan Ini dari ada Ervin Pabo. Ya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Tante Tin so lebe cantik, Om Utu so lebe ganteng. Iya. Maaf di luar topik ne, tolong sampaikan kok ke pihak terkait. Kase betul akang tu jalan di Pineleng sampe Winangun. So banya skali lubang kasiang. Kalu ada kecelakaan, apalagi torang pengendara motor. Iya, oke. Oke, yuk. Ini selamat malam, Manado. Wow. Berarti dia pake kacamata itang, Tin. Kita yang salah baca. Ini, semoga dengan adanya diskon tiket, pemudik bisa mempermudah kelancaran mudik untuk bersilaturahmi, silaturahim ke Handai Tolan dan kenalan di kampung halaman dan di kota manapun di bulan Ramadan dan hari raya Lebaran. Iya, ya, betul itu. Karena itu untuk torang membuka silaturahmi. Iya toh. Ini dari Phil Pontoonis. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin yang manis. Iya. Om Utu yang so mulai ganteng. Semangat ne, baku sedu katu. Jaga selalu itu kesehatan, supaya Tante Tin deng Om Utu dijauhkan dari sakit. Amin, amin. Supaya torang kasiang tetap ada hiburan dan informasi dari Baober. Terima kasih selalu memberikan informasi-informasi yang menarik. Torang hadir dan selalu mendengar itu Baober dari Tamara, kata. Iya. Oke. Ini tabea Om Utu deng Tante Tin, deng Frans di Dewan. Ya, oh, Om Frans. Kalau mo bacerita tiket, jang lupa do. Kalau mo nae parao di pante, musti ada tiket le no. Jang salah menilai. Kiapa ada pe doi? Oke, oke, salam sukses. Ini di TikTok dari Hardelin Bawotong. Ya. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Bagus itu, supaya boleh mo lebaran di kampung halaman. Tiket murah, kata. Iya. Ini ada dari Boy Boboy. Selamat pagi. Diana masih sementara menonton. Oke. Boy Boboy. Ini tadi. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin, terutama semua pencinta-pencinta Baober di mana saja berada. Salam sehat samua ne. Iya. Semangat, Tomohon hadir. Cuaca lagi cerah. Oke. Mohon maaf, cuma sama deng BMKG. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Yuk. Mantap sekali. Kalau tiket pesawat dan transportasi lain, ada diskon. Torang le pe usaha mi baken di Sagrat ada buka diskon, beli lima gratis satu. Oh. Sejak Februari kemarin. Sorry, so baiklan. Bayar. Salam by Jermon gitu. Jermon, ta so mo tagi ngana. Baiklan itu, Om Didi so mo tagi pa kita. Ini di FB, Diana Masi. Di apa, pe kesayangan, Kakak Rauni kata, deng Mam Anita, iyo. Cayo, oke, iyo. Tadi ko Utu da dengar Diana pe laporan tu. Tu ada puskesmas baru di Kema. Oh, iya. Ini ada dari V. Mantap, Baober, torang selalu badengar, kata. Salam dari Tondano. Tiket walaupun mo nae atau mo turung, torang kok nya belum pernah nae pesawat, no. Ini pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Tante Tin, kapan jalan kilometer 7 diperbaiki? Makasih. Oh. Kiapa ngana kira kita Dinas PU? Dinas jalan, badan jalan. Semoga jo katu cepat. Yang penting torang ja bilang-bilang, mudah-mudahan so dengar, iya, cepat beking, kang. Biasanya apa itu tunggu anggaran. Iya. Siapa tahu belum ada anggaran, ini katu kan masih apalagi ada efisiensi begini. Efisiensi. Mungkin ada jalan-jalan yang akan diperbaiki, di mana titik-titik yang dorang mo perbaiki, dorang so mo perbaiki. Iya. Ini ada dari Grace di YouTube. Dari Grace Sumolang. Iya. Shalom. Shalom. Selamat pagi. Dari Grace di Tomohon, kata. Kerinduan harga tiket bale rupa dulu sebelum Covid. Contoh lalu kata paling mahal 1,4 juta itu Manado Jakarta. Sekarang do so nae dua kali lipa, so 2 J lebe. Semoga jo so boleh bale supaya deng dulu, kang. Terima kasih. Iya, ada turun 3 sampai 14 persen pesawat. Biasanya kan tiga lebe. Cuaca masih pagi, so mendung cerah gerimis. Ya. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Bapak Utu deng Bu Tin, juga Michael alias Om Alo. Cuaca agak mendung. Semoga transportasi di bulan Ramadan tetap lancar dan aman di darat, laut, udara hingga sampai ke tempat tujuan. Tufrak ke Gorontalo masih 90 ribu. Ya. Kita waktu Lebaran 2005 di Gorontalo, da panen kelapa di sana. Selamat berbulan puasa untuk semua umat muslim. Amin. Maaf, terima kasih dari Siska. Aduh, sudah dari 2005 dah, Siska. Sudah 20 tahun lalu. So lama. Tapi mak bilang, "Ko lami jo." Ada dari di YouTube RRI Manado. Ada dari Wawan Gafar. Semangat pagi, Om Utu. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin. Selamat pagi semua. Mengenai topik itu diskon pesawat, aduh, belum ada sama sekali no torang dapa diskon, harga masih mahal, malah lebe mahal. Dari Manado ke Makassar sekarang 1,3 juta, dibandingkan Makassar Manado 900 ribu. Lebaran tahun lalu, harga tiket Manado Makassar cuma 690 ribu. Itu saja Om Utu deng Tante Tin ya, terima kasih, cuma mau Mulai tanggal 24 so kalo nda salah, depe tiket. Jadi kalau beli sebelum tanggal 1, itu masih harga biasa. Masih harga biasa, harga normal. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Jaya selalu, Baober. Yo. From Denny Sumompo. Promo dan diskon menjelang hari raya besar bagus dan baik. Tapi alangkah indahnya jika bantuan-bantuan selalu kena sasaran dan berlaku bagi masyarakat yang sangat membutuhkan. Salam sehat, sukses selalu untuk torang samua. Amin. Oke, ini dari Reynold. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bagaimana torang ini dari Talaud Pitahuna, hampir-hampir nyanda ja dapa tiket. Padahal apa, kapal laut banya. Tahuna ke Manado, torang ja dapa tiket, cuma tiket kata apa ini? Ranjang. Oh, RJN kok. Tiket ranjang, itu juga nyanda diskon. Tolong kok pemerintah biar tiket ranjang di kapal Tahuna Manado, bikin seakan ke sana diskon. Nemboleh sto, kang. Ina, mar sapa tahu ada diskon nanti ini semua kan, kapal laut, kapal udara, semua. Iyo, so musti ada. Tapi dia nanti berlaku di tanggal 24. Selamat pagi, Baober, bakomen ulang. Om Utu belum spill tu tampa SPBU yang Om Utu, nimbole bilang kasiang. Boleh, iya. Karena kalau se biar itu SPBU so mo kase biasa, tapi kalau pengguna so tahu, so nda mo pigi di situ. Lagi le dong tanya, "Mana Utu depe bukti?" No. Iyo, ada. Utu berurusan lagi. Nanti kurang mo bilang. Iyo, tuh supaya, maksudnya ini supaya depe SPBU, kalau apa, kembali ke jalan yang benar. Iyo, tuh. Ini dari Fetli. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Memang mantap dan asik badengar kalau Baober. Banyak sekali badan-badan cadangan, kang. Itu topik selalu menarik, apalagi sekarang. Pemerintah so ja kase diskon sampe di tiket. Terima kasih dari Fetli. Ya, oke, di Tondano. Ada dari Lexi. Selamat pagi, Baober. Terima kasih buat Tante Tin deng Om Utu selalu memberikan informasi terbaik. Memang katu samua torang akan dukung pemerintah, baik itu pemerintah yang lama kong tapili ulang maupun yang pemerintah baru. Mari torang masyarakat rame-rame menunjang dan apa ini, mendukung seluruh program dari pemerintah. Terima kasih dari Lexi. Ini di TikTok dari Dewa Oke 25. Ya. Salam sehat selalu, fans Baober, semoga torang selalu bersyukur dan siap untuk berkat yang Tuhan. Oke, ini ada dari Meici. Iya. Iya, selamat pagi, salam sehat, tetap semangat kata. Semoga sukses dan lancar semua hari. Meici so sembuh. Iya, Meici, semoga cepat bae ne, cepat sembuh, supaya torang boleh saling baku-baku dapa ulang, kan? Ini, tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah. Jokowi, boleh mo info? Apa itu? Kalau tiket perjalanan, aduh, ini dia kowe ja ba WA sudah, cu. War-war. Selamat pagi, Tin, Utu, dari Yuri Tompaso. Bilang akang itu jalan dari Tinoor-Sea tembus Rumah Sakit Kandou, kase lebar. Apalagi di jalan kampung, nimbole baku dapa oto. Soalnya itu jalan akses ke Kandou dan ke Manado. Tolong kase tau akang, kata. Ya. Oh, dari apa, rumah sakit apa dang? Rumah sakit Kandou. Kandou. Apa kata, tembus Tinoor-Sea dang. Iya, ini sudah tadi ya, Boy. Boy sudah. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa, itu apa ini? Jalan-jalan yang masih balobang, bagimana le kang, pemerintah musti cepat ator akang supaya torang juga ada kenyamanan untuk mau pulang atau mau mudik. Terima kasih. Iya, makasih. Dari Oni. Ini semangat pagi Om Utu, Tante Tin. Mengenai diskon pesawat, tidak ada sama sekali dapat diskon, harga malah lebih mahal dari Manado ke Makassar. 1,3 juta dibanding Makassar Manado. Dibanding Lebaran tahun lalu harga tiket Makassar, oh iya. Nanti tanggal 24 dia berlaku. Iya. Belum berlaku sekarang. Ini ada dari Fatmawati Talib. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Iya, salam sehat ne. Matahari kata masih malo-malo di Bitung. Iya, bagitu jo Ba Ober. Yang penting kata ada torang da kase tau bahwa torang masih badengar Ba Ober. Iya. Oke. Shalom, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Cuma mau tanya, kalau mau naik bendi dari Tondegesan menuju Manado, apakah ada diskon? Tunggu jo Om Utu pe bendi. 14% kata dari Ibu Evin Kaung, Tondegesan 2. Nanti Ibu Evin, nanti Om Utu pi ambe deng bendi. Kong kalau ojek so apa, kurang mo kase lucur di Kuala, no. Se anyor, supaya cepat sampe. Paling kok kaluar kamari di Kuala Jengki. Ini ada dari Evi Yuli. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat bertugas ne. Salam sehat, jaga itu kesehatan supaya torang boleh mo baku dapa di hari yang syahdu, kata. Iya, mendukung atau matahari masih malo-malo. Oke. Ada dari Credo Mozart, Beethoven Bu. Oi, selamat pagi Tante Tin. Selamat pagi tante-tante samua serta Om Utu dan om-om samua. Semangat ne. Mo bilang kok cuaca kasiang kadang-kadang berubah. So itu torang musti jaga torang pe kondisi badan supaya tidak sakit. Ya, walaupun sekarang ada diskon-diskon di mana-mana, mar kalau harga barito tetap nae. Itu saja. Terima kasih dari Credo. Ini dari No Smoking di TikTok. Tante Tin, boleh mo tanya? Apa itu? Kalau buru sampah ada THR? Ya, tergantung, no. Kalau ngoni kan bukan pegawai tetap, sto kang, itu kang. Tergantung ngoni pe bos. Itu jo, kontrak, toh? Iya. Mar nanti, no, katu nanti kan biasanya Utu ja nanti mo coba tanya-tanya pa dorang. Sapa tau torang so mo bilang ada atau nyanda, mar ternyata katu torang bilang, "Oh, bukan main Utu bilang ada," padahal pemerintah bilang, "Aduh, dorang kan beda." Nanti mo tanya. Nanti pokoknya ada depe jawaban dang. Oke. Ini dari Gladys. Selamat pagi. Pagi juga. Om Utu. Selamat pagi. Selamat pagi. Tante Tin. Semua. Manis senyumnya ya, dan ganteng, kata Om Utu. Terima kasih juga untuk pemerintah. Walaupun sekarang itu harga tiket belum terlalu dapa rasa. Itu depe diskon. Mar, torang juga tetap siap-siap untuk memudik. Dari Gladys Rianti. Iya. Oke. Ini selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Dengan Heski di Bundaran Tataaran 2 Tondano. Selamat menjelang libur Lebaran bagi yang merayakan. Ya. Luar biasa pemerintah yang so kase keringanan harga tiket mudik Lebaran. Masukan juga kalau boleh program pembersihan jalan khusus pohon-pohon di pinggir jalan. Ya. Sama dengan di Jalan Kasuang, Tondano Tomohon, diperhatikan. Ja inga ini cuaca le banya dengan ujang. Betul. Makasih, tetap semangat. Iyo. Terima kasih. Jadi pemerintah Tomohon so mo mulai. Besok dorang so mo membersihkan. Hari Jumat. Ini dari Mom FK di TikTok. Yu. Selamat pagi. Sumompo gerimis dingin. Mar tetap semangat badengar Tin deng Om Utu di Baober. Oh, iya. Oke, tetap badengar terus. Nonton di YouTube, ya. Mana like-nya dang, like? Nonton yang Anda dengar. Selamat pagi dari Keti. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Ini mo bilang torang kasiang pendengar setia dari Tondano. Kalau mo ada cerita-cerita lucu tentang oma, kang. Mar tadi juga lucu juga itu oma. Dia ada nae apa? Da nae ojek kong so nyanda turung-turung. Sapa pe oma kang dia? Nentau le, Keti, iyo. Stau le. Stau le. Kamu nanya. Oke, so musti jaga tu oma-oma bagitu, Keti. Iya to. Jangan sampe kong oma so lupa turung le. Ini di FB, Noldi Mangundap, mantap kata. Ya, oh, iya. Oke. Halo, Iko Sui, Bun Kiat, apa kabar? Selamat pagi. Memang katu kalau mau pikir, memang kalau Kalau banyak tu pemerintah kase-kase kemudahan buat orang itu masyarakat mo nikmati. Termasuk ini kan kemudahan dengan tu, apalagi tu potongan-potongan harga. Iya, diskon, diskon. Diskon, diskon. Orang kan suka sekali kalau bilang diskon. Memang kan tu kalau mo pikir to, kalau torang mo pi Bitung, Om Utu pernah dang, Tin, pernah satu kali maso tol Manado Bitung. Iya. Aduh, dapa rasa tinggi depe harga to. Padahal pe sepi tu apa tu tol. Mar depe harga tol memang mudah-mudahan katu so ada diskon, so mulai turung sadiki. Lebe bae kwa biar jo turung, yang penting lancar, kan? Lancar. Daripada dia mahal, mar pelang Mar, aduh, sadiki sekali tu oto, no. Mar kalau dia, apa, harga dang terjangkau, banyak yang mo iko dari situ, toh. Tarasa itu truk-truk, itu, apa, dump truck itu, apa kote, kontainer, kontainer. Kontainer-kontainer semua iko situ kalau depe harga dang nyanda terlalu mahal. So itu, banyak tu kontainer-kontainer, kang. Dorang nyanda iko jalan tol, padahal dorang diharuskan iko jalan tol. Mar dorang nimau lantaran dari dorang untuk jalan tanya, "Kiapa ngoni nyanda nae jalan tol dang?" Kan sebenarnya ngoni, dorang mo iko Minawe Road atau jalan di bawah, Tin. Iya. Kan dorang pe kontainer panjang. Aduh, tu jalan kecil. Jadi dorang menyebabkan kemacetan. Kalau dorang kata mo iko tol, ya, dorang mo tanggung sandiri, tanggung sandiri depe doi. Jadi memang katu bae. Ya, semoga katu ini pemerintah so beking ada diskon-diskon sampe jalan tol, semoga semua lebe banya, khususnya jalan tol Manado Bitung. Manado Bitung, iya. Jadi memang kurang sadiki sekali oto. Oke, dang. Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Yuk. Sekian Baober untuk hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda, baik di radio kacil, radio basar, di RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.